thluahmah ve lai cang lai caah ka dam ahcun ṭha tein kan kalṭi kho cang hna lai. Nan dihlak cungah kaa lawm. Nang ka hlam ve, kan hlam ve hna. Share tu kha ra tuah cio hna, ra tuah cio piak hna law ka ruk nganmi zong kha ra share cio ko mu. Anak hna ka ran nak deuh le kai daw deuh rua ka te, iang ka ngei deuh rua ka te. Ok, Thantlang dirhmun hi tulalo se mipi nih thei nan duh ngai lai i Thantlang hi a him maw tiah cun lalo se a him lo. Sac ralhrang hi hmun zeizah dah an um tiah cun a tlawm bik hmun li hrawng an um rih. Thantlang khuachung ah sac ralhrang thazaang hi mah Thantlang khuachung ummi sac ralhrang a ummi hi Thantlang khuachung ummi CC le CC ralkap CNA CDF an si ah fiang tein an thei ve lo. Asinain a zat hrawng i vanlawng nih thil a ra thlak caan ah a zat hrawng an hmuh khomi cu zei ka ti lai zakhat fai an si i an ruahnak ah za le 50 le 100 karlak hi Thantlang khua chungah sac ralhrang a ummi pawl hi an si tiah keimah le kam in an sinah thawngpang ka lak khawhmi a si. E Thantlang hi lawlaw se cu kah an i tim lo i lawlaw se in Thantlang kah an i tim lo. SH kahnak a um rih lo ti ko seh. Thantlang khua chung kahdohnak um rih lo i Thantlang khua chung i a dihlak in kal awk a ṭha lo i atu ka kal ka lunak le Thantlang khua chung ka kalnak video a langnak pawl kha sac ralhrang an umnak cu si lo nain sac ralhrang umnak he aa hlat lo. Cheukhat nih sac ralhrang hmanh na do ngam hna lo, sac ralhrang umnak ah teh na kal a ka timi te comment ah ka hmu hna. Thi cu ka duh ve lo te atu lawlaw seh cu. Ka chim duh nak cu The Chinland Information ka tlau ahcun thawngpang vaivuan tampi a chuak hoi lai. A hlei in CB nih an hleng hna lai i ZRA nih an hlen hna lai. E, luh awk a ṭhatnak tiang kha ka lut i kaa choknak le ka luhnak pawl kha sac ralhrang nih lamhlapi i sniper in kaa khawh ka si. Sniper in kaa khawh ka si, hriam hriampi zong i ṭhuat khawh ka si. Nain an ka hmu lo ca maw si, silo sile an ka kah lo caah dah si tim cu ka thei lo. Amah sac ralhrang nih khin zei ka ti la hman bilu kan ti la cu lamhlapi in zohnak pawl in khi a kan zoh tawn i a langmi cu kah tawn nai hna kha pakhat ka ka choknak chaklei tiang kha va kai a va kai caah sniper in a kut ah an kah. Tulio ka langhnak pawl le ka kalnak pawl kha a himnak hmun a si lo timi ka chim ka van duh i Thantlang khua chung hi video an zeidan he a dang cio i a lenglei zohnak ah cun Thantlang khua chung khi a kang lomi a lo nain a chung va lut taktak ah cun Thantlang khua chung tam deuh 100% ah 60% 70% hrawng cu Thantlang khuachung khi a kang i a rawk. A ruang cu an kahdohnak ah kha drone nih an thlaknak siseh, hriampi an kahnak siseh, inn le lo kha rawk i atu Henry Van Ṭhio innchung hna khi ka lut i a cung cem kai ah kha cu ṭih a nung sniper in kah ding kan si. Asinain a cung tiang kha ka va kai ko nain kei cu him tein ka rak kir ṭhan kho. I Thantlang khua chung i sac ralhrang a ummi khi a thar in thilri an ra pekmi hna le an ra chanmi hna cu a um lo ti kha ka le kam a chung a ummi hna nih an ka chim ning a si i sac ralhrang a ummi zat kha cu ka chim cang bantukin kanmah ralkap ummi cu chim awk cu a ṭha lo. Thantlang khi a chunglei a rawk ngai cang i atu a ṭhaka sianginn te pawl kha cu zei ka ti lai Innkapi kha ai khar i aa hrenh. Le a ṭhaka siangpi zong a a ṭhaka siangpi lam kan ti lo ahcun mah pawl lam ah khan lam pawl cu a bua ngai cang i inn pawl kha sianginn pawl kan ti la cu sianginn pawl le cetur pawl kha kan ti lai hram ti pawl nih a kul dih cang hna i duh pawl khi luh awk a ṭha ti lo. Thantlang khuachung cu a rawk ngai cang timi kha tuzang le mipi sinah van chim chih ka duh i Thantlang khuachung mi kan ralkap hna ka zoh hna tikah ka ngaihchia. Thantlang khuachung keimah hmanh ka va kal ah khan a lin bak. A lin bak i minung sinak in cu cel ding a si lo. Cu lawng si loin kan ralkap hna ti an har ngai ka lei khi Thantlang khuachung khi kan ralkap hna ti an har hna ngai. A caan a caan ahcun sac ralhrang he hna dawt ti sac ralhrang umnak lei khi ti an va an va lak caan um ve. Sac ralhrang nih rakap sniper nih ṭhuat hna sehlaw an ca ṭihnung ngai. I thi le nun karlak ah Thantlang khua chung ah tu Thantlang khua chung a hngakmi le Thantlang khua chung ummi pawl khi an um. Chim ka van duhmi cu Thantlang khua chungah sac ralhrang a ummi le CC ralkap ummi khi zohnak ah cu a hlat lomi a lo nain a chung va luh tak ahcun ṭih a nung taktak mi si. Zeiruangah dah an chei an kah hna lo ti ahcun drone nih a chei ti lo. Inn pawl khi tahchun ah NLD zung te pawl inn pawl cun Henry Van Ṭhio inn an lakmi pawl zong an lakmi hmanh khi zeitindah lak khawh ti hna khi ka khuaruahhar ngai. A inn khi drone nih a thlak ko nain a tang cem le a dawt hinak tiang khi drone nih a chei lo. A cung cem lawng kha drone, drone, drone nih a bauh. A cung cem lawng khi drone nih a bawmh caah a bauh khawh caah a cung cem a cung cem te lawng khi a rawk le a kam pawl khi tlawmpal a pem. Meithal kuan le drone nih a chei ti lomi hmunhma kan ralkap hna nih an ra lakmi a si. Le NLD zung te pawl ah khi tu khin um i NLD zung te pawl khi zeiruang dah an lak khawh lo ti ahcun a chungah nanmah nan lut ve lo si. Chimnak in ca ol te. Inn pawl a fek tuk. Thantlang khua chung. Kan ralkap hna nih nun thap bak an lut zongah Cunglei he tanglei he sac ralhrang nih an phomh ve hna caah NLD zung te pawl khi lak a har tuk ding si. Ka mit bak in ka hmuhmi lawng ka cu online show kan chim tawn hna i ṭha tein thawngpang ka hlatmi le latu in ka tawnmi lawng kan chim hna bantukin mipi nih zei Hakha zei ruang dah Thantlang an lak khawh lo timi online chawng biahalnak le biavaivuan kha tam ngai caah kan CC ralkap hi zei san nan tlai lo ba nan ti hna. Thantlang Thantlang khuachung an lak khawhnak ding ahcun mipi te pawl rocket ṭha taktak pawl kan ngei ve hau. Inn pawl bau lak i a kap khotu kan ngei a hau. Atu kan dirhmun ning kha cun hriamnam tampi hin kan herh rih. Meithal kuan siseh, cun rocket ti pawl siseh a herh rih. Zohning sawsawh in Thantlang khuachung khi a olmi thil a si lo. A kau nih le kau tuk cu Hakha Thantlang khuachung cu a kau tuk tikah uh, sac ralhrang nih bom tampi an tarnak hmun tete kha a um tikah an kal ah khi tu lio kan ralkap nunnak a liammi tete khi bom lamsur ruangah nunnak tampi a um. Sac ralhrang zeidah an lawh ti a va bi tu hna. Sac ralhrang lei a kaimi pawl bom an a lam caah an nunnak tampi a liammi an um. Le tuzan ah chim ka van duhmi cu a lenglei in nangmah le keimah nih kan hmu ve ṭung lo in kan pasal ṭha hna kan soiselmi hna khi cu a tak in keimah nih ka va tawn in ka va hmumi si caah khan a ṭha lo tiin ka ruah. A ruang cu Thantlang khua chung ṭih a nung tuk le i a him lo taktak. Cu lawng si loin inn pawl kha fawi tein bawh kho ding le ṭhet kho ding si lo. A tang cia an ra lak ciami hmunhma pawl hmanh khi ka zoh ah ka khuaruahhar. I zei si paoh ah Thantlang an lak lawi ba ngia tim tete bia chuakmi tete kha kan pasal ṭha hna mawhchiat ding a si lo. Thantlang kahdohnak ah zungpi cu mah innpi an ra lak NLD zung atu Henry Van Ṭhio inn ti pawl an ra laknak ah khan kan ralkap hna a ke a bul cangmi a mit a cawmi tete ka va hmu hna ka ngaihchia ka mitthli tla lihchim lo tein kan ralkap hna ka va tong hna cheukhat. Cun hmundang ka dang ralzam an umnak ralzam kong cu tuzan ka chim la lo thazan tu ka chim te la le tuzan ka chim ka biapi deuh lawng te si i fawi tein Thantlang khi lak khawh a si lo i innpi hi bauh khawh a si lo i cun an umnak hmunhma sac ralhrang pawl an umnak hmunhma vialte khi bom an tar ti caah kan pasal ṭha hna kan mawhchiat hna ding a si lo. Nangmah le keimah bantuk nun a duh vemi le tlamtling tein dothlennak a dih, dih a duh vemi an si. Tu tiangah hliam a tuarmi tampi an um cang bantuk in a tang rihmi ah kan pule nih a za te tikah an phawm te ko lai, an ka te ko lai. Lung kan lungtu sau seh law kan lungtu dong hlah seh. Thantlang ko hei pehtlai in nan ngaihchia hlah seh. A caan phak te kan pasal ṭha hna nih an lak te ko lai i an an kal ṭhan te ko lai timi kha chim ka van duh bia a si i thazaang zong ah ka van pe chap te lai i Thantlang dirhmun cu tuzaan hi a dang tete fianter ding ka van ngei pa hna i cu lawng si loin atu Thantlang khuachung ummi kan para kan ralkap hna motor tete an herh. Bantuk lo mipi kan daithlangnak tete zong tampi a um ve i tangka kan ralkap hna nih tangka an herhnak tampi a um ve. Atu ah Thantlang khua chungah khin i hliam sual hna sehlaw an hliam sual ah khin an ka khin motor tlunnak motor zong an ngei lo. Ready te motor chia i chia ciami zong an ngei lo. Motor an herh. Le motor zong nan tuaktan piak hna hau i cycle zong nan tuaktan piak hna hau. Cycle zong an ngei lo cu. An nupi le nih sakhat an va tlawng i motor an chia cycle te pawl an chiami tu khi ralkap hna nih hernak an hman cu. I chim ka van duhmi cu atu kan dothlennak hi teinak lei cu kan pan cuahmah ko. Asinain kan ralkap hna zeidah an lawh timi kha zei ka ti la theih ban hau selaw chaw le va zong tampi Thantlang caah kan thawh a hau rih i Thantlang lak khonak ding caah kan ralkap hna kan dirkamh hna hau timi ka chim ka van duh i cun a hlei i online chungah Thantlang khuachung ummi hna zong nih ka bia nan rak ngaih tawn. Nang ka zohkhenh dah a ṭha, nang kawl kham dah an ṭha, a hlei in hruaitu nan cawnglawmnak tampi ka ngei. Nan tuarnak kan tuarpi ve hna i pasal ṭha nan sinak kha dong tiang rak kan langhter piak ko u law kan ram rak kan dirpi, rak kan ven piak ko u. Kan ram rak kan sersiam piak ko timi kha Thantlang khuachung ummi nai ka tonmi nan dihlak cungah lawmnak bia chim pah in le nan ṭhatnak kha ka van chim pah duh i lawmnak tampi ka ngei. Asiahcun Thantlang khuachung kong cu mah kha siseh ti. Hakha he atu lio ah kah kah lo timi bia a tam ngai. Kap hna seh ti cu kan duh. Hakha kan kahnak ding ah hin hriamnam tampi a herh. Thantlang bantuk kan i chuah kan i chuah sual ahcun mipi vaivuan in a um lai. Kah le lo ahcun taih le lo a hau. Lak le lo a hau. E a karlak ah hriamnam kan chambau ṭhan ahcun mipi nih ralkap CC ralkap na soisel hna lai i An thang nan chiat hoi ko hna lai. Zeihmanh nan si lo nan ti hna lai. Thantlang hman tluk a har ka ti cang cu Hakha le cu a har tuk ding khi si. Thantlang Thantlang nak i Hakha ṭe inn ṭha ṭha a um. Thantlang nak in Hakha ṭe inn ṭha ṭha a um i Thantlang bantuk in Thantlang bantuk drone nih a chei lomi tampi a um. Cu ve bantuk in zeidah chim ko Thantlang Hakha khi kap hna selaw drone khi 100% ah 40% hrawng lawng khi 30% hrawng lawng khi drone an hman khawh lai. Atu lio SAC ralhrang Thantlang lam Hakha lam cun ready tuk cang. Cu a inn paw an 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 vampang ti pawl khi double bak in an an tua cang i an sak thluahmah. Hakha min in nan thei ko lai. Hakha kah le kah lo kong ah CB le zong nih CC nan for i cun mipi zong nih mi CC kah ding nan ti hna. Va kap hna sehlaw va chuah sual hna sehlaw mipi nan mawhchiat hoi hna lai. Hakha kah ding kong he pehtlai in kan pu le nih a herh ning i khua an khan cu mah lio a si i mipi sinah bawmh an hal ko hna. Rocket zong kan herh. Drone ṭha drone zong cakmi kan herh cang Hakha kah ding ahcun. E cu lawng si lo atu khi Hakha khi va kap si law va la hna si law ti kan him la maw? Him nemam hlah. Kachin ram, Karen ram, Rakhan ram te pawl hmun tangka dang ah an lak hmasa lo i Hakha lei an van di ahcun mipi na kir ngam hlei la lo. Kan ralkap hna kha tikhin nan hngater sawsawh hna lai i kan ralkap pawl lam khi an tuar lai. Zack fighter cu cang pawl bom an van thlak lai i a phomh lai. Cun Hakha ka kho lo ka ka CB lei nih CB sinah seh a dangdang nih supporter pawl nih Hakha an kap lawi bai ngia timi bia an chim. Hakha kah khawh cu a ṭha nain kan mipi an kir kho hlei lai lo i khoika dah kan mipi an vai an um lai lo seh timi kha mipi nih kan ruah chih a hau ve. Nang le kei cu tam deuh cu ralram ah ummi kan si lo i ral a domi kan si lo. Tam deuh cu mu. A lenglei kan hmuh nak kan chim tawnmi si. I a chungah ummi hna nih kan pule nih a za ti an ṭhuat te ti ah khan aw si ko kan pule nih an ready cang timi tu kha thei hna usih law. Atu ah hin Hakha kapaw Banya tim tete kha online chungah tam caah a chim in cu hei chim ve ko hna sehlaw khua a ruat kho dingmi le thil sining a hngalmi nih cun aw kan pule nih a za rih lo an ti ko hin ta timi kha kan lungtuat chia hna usih. Hakha Hakha an kap lawi Banya tim tete a lengmi kha kan lung a chia kan thinlung chuan chia duh hna hlah usih. Hakha te pawl cu Falam te pawl he khat lo, Tidim pawl he khat lo. Cun Thantlang he zong aa khat lo. A har tuk ding khi a si. Drone ṭhaṭha an ngei hau i rocket ṭhaṭha an ngei zong a herh caah duh mah ruahnak sawsawh i Hakha kah fial hna le kan kan pasal ṭha pawl vei zei ka ti lai forh kha a ṭha lo. Mah kong he pehtlai in phundang ruat hlah ulaw mah ka chim ruang nan thinhun sile hung ko. CC ralkap cheukhat karlak ah tu pakhat le pakhat bia tete a um. Zei bia dah si? Hakha cu CDF lawng nih kan kap la, Hakha CNA a tel la lo banya timi lulak bia hna a um timi ka kalnak mipi nih an ka halmi tam tuk. CC ralkap nan si. Nan i thawhka i CC min in nan kal dih. CNA CDF a um lo. Chinland Council ralkap nan si nan dihlak in. Hakha ka zongah lungrual tein nan ka law nan tei lai. CNA lawng nih a kap kho lo. CDF lawng nih a kap kho lo. Nan dihlak nan i bawm lawngah Hakha in nan tei lai. Cucaah CDF tha Hakha e, CDF Thantlang e, CDF Lautu tahchunhnak ah CDF Zophei timi bia pawl le kanmah lawng nih cucu kan tuah lai timi lungthin ngeih a ṭha lo. Cun CDF kan si ah, CNA kan si ah mipi tel loin zeihmanh kan tuah kho ve lo timi hngalh ah a ṭha. Atu tan khua ka tlawnnak ah ka lungtlin lomi thil tampi a um. Mipi sinah langhter awk a ṭha lomi. Kanmah le kanmah kan i daw lo i kanmah le kanmah CNA CDF timi min a chuah cu zeitindah kan mipi nih cun a kan dirkamh lai i nan herhmi hriamnam cu an zelpiak hna lai. Nanmah le nanmah karah unity a um lo ahcun mipi nih zeitindah rian an ṭuan lai. Cucaah zangfah tein kei cu CDF Hakha e, kei cu CDF Thantlang e, kei cu CDF Lautu hei ti, nang cu CDF, kei cu CNA timi lungthin kha um hlah sehlaw CNA nan si zongah Chinram ca dothlen a kalpimi nan si. CDF nan si zongah Chinram ca dothlen a kalpimi nan si. CDF nan si ah CNA nan si ah Chin hriamtlai nan si caah pakhat le pakhat fek tein rak kan dirpiak u law nan lung rak i rual seh timi kha chim ka van duh. Atu ah CC, CDF cheukhat le CDF tlangdang tlangdang ka ti ko la cu karlak buai hna seh ti phun in CB lei si hna seh a dangdang nih rian an ṭuan cu mah ka theih dih. Zeitindah Chinland Council ralkap an kuai khawh lai i zeitindah Chinland Council ralkap an kan hraw kho hna lai? Anmah le mah karlak ah zeidah ka buainak zeitindah kan buaiter hna lai ti tiin rian a ṭuanmi pengtlang hriamtlai cheukhat Chin hriamtlai phu ai ti vemi pawl an tam tuk tu ah mipi nan thei lo. Cucaah Chinland Council cu miphun dang thazaang hmang in ral tukmi nan si lo i Chinland Council ralkap cu hmailei zongah Pathian nih teinak kan pek tikah Chin hriamtlai phu ding nan si. Atu ah Chinram chungah Tidim le Hakha le Thantlang a tang. Hakha ka cu Thantlang ka ca dih ve ko lai Thantlang le Hakha lak ah cun. Chim ka van duhmi cu atu lio te kan kan lung a rual lo i kan ka dingmi le kan dau dingmi hmunhma tampi a um rih i kan dothlennak hin kalpi dingmi thil tampi a um rih caah nanmah nan lung a rual lo i nanmah le nanmah CNA CDF timi lungthin nan ngei rih ko ahcun nan mipi nih thil sining ṭha te kan an thei sual ahcun an lung a dong sual lai. Cucaah CDF thinlung, CNA thinlung kha ra chia cang u. Chin thinlung, Chin, Chinland hriamtlai kan si, CC ralkap kan si timi tu kha nan lungthin ah ra um seh timi kha chim ka van duh. Thil hi tampi ka kalpi ding le ka hlat dingmi tampi um rih. The Chinland Information cu minung ka si. Dik lomi thil ka tuahmi tampi um ve ko lai. Ka chim sualmi zong tampi um ve ko lai. Mi, mipi mit kem in ka umnak zong tampi um ko lai. Minung ka si ka tling thlu ve lo. Pastor zong ka si lo, piangthar tuk zong ka si lo, piate chim ahcun. Le ka chim duhmi cu thil hi a za a ti ahcun The Chinland Information pa nih hin mipi sin ah phuang ngam la lo tiin ka ruat hlah. CC kan si ah, CB kan si ah, ZRA kan si ah, Rakhan AA, Chimfir an si ah, an kan sining hi thil sining zoh chin ke cu ka kal pi lai. Mah ruangah ka lam phit a ka timi nan um zongah nang nang ka phi kho lai ka zum lem lo. Ka dam ko ahcun. Cucaah pengtlang thinlung le keimah kan niphawi kan kan ṭhawng deuh kan tam deuh. Ka ralkap pawl ka kut ah an um timi lungthin keng le put kha ngol cang hna usih law Chinland Council ralkap nan sinak kha nan thinlung chia chia cang timi kha tuzaan ah ca chi kan duh hna. Nan lung a rual lawng ah teinak kan hmuh lai. Atu ah kan ral pawl, kan pawngkam kan ral pawl nih Chinland Council ralkap nan buainak ding ah le CC ralkap le CC ralkap karlak buainak a chuah i a kui khawhnak ding ah Chinland Council pi a raw khawhnak ding ah ai zuammi an um cuahmah lio a si timi kha chim ka van duhmi a si. A si ahcun Hakha kong he siseh kan ralkap kong he pehtlai mah kha cu mah ka van chim kho mi siseh law mah kong he pehtlai ka chim sual mi si lai mipi zong ai thiam kan hal hna i kan kan pasal ṭha hna an lung i rual seh timi kha ka duhsak tuk hna caah le lungrualnak tel lo in keimah timi lungthin in cun dothlennak hi ka teinak kan hmu la lo timi kha ka theih caah duhsaknak kaupi he ka van chimmi si caah nang ka theithiam lai zong kan sawm hna i kan nawl chin hna. Kan ralkap hna zong nih phundang rak ka ruat hlah u, fuat rak ka fua hlah u. Kan fuat hna caah le i ral hna seh ka tinak hna si lo. Kan ral nih a kan kul cang. Chinland Council cu ral a ngei tuk he. C AA le CB nih a rawk khonak ding an i zuam ve. Cu lawng si lo ZRA nih a rawk CC a rawk khonak a rawk khonak ding ai zuam cu mai lio a si ve. Meng ong hlan lawng kan kan ral si ti lo he ral kan ngei tuk cang. Hrawh a kan timtu an tam tuk cang caah kan ralkap hna nan lung a rual a hau cang timi kha one umbrella tangah nan um a hau cang. Hninthong hninthong pakhat tangah nan um a hau cang. Two umbrella tangah um kho nan si ti lo timi kha ka van ka van chim duhmi a si caah khan phundang tu i rak ka ruat thei hlang law timi kha hruaitu nan si ah upa nan si ah private ah huma kan timi hna si lo kan ral nih a kan tei sual lai timi kha ka phan ca si timi kha chim ka van duh. Kum li chung dothlennak kan kalpi cang. Kha vialte khua le khan le sakhan nan lak cang. Atu hnu ah zei ka ti la CC ralkap karlak ah buainak va chuak sual seh law cu hlan ah dothlennak nan rak kalpi cangmi le kan ralkap hna a hliam cang le nunnak a liammi sullam a ngei la lo. Cucaah zei paoh hin sullam ngei te a kal khawhnak ding caah rianṭuan ko hna usih timi kha chim ka van duh. Cun atu he online chungah CB le an hruaitu pawl kanmah Lai media cheukhat le thawngzam cheukhat nih interview nan tuah cu man hal usih. Ka van tlung i ka zoh. CB sinah cawn ding kan ngei hei ti phun. CB an ṭhawng, an cak hei ti phun. Chinland Council a tang ah thlak hei ti phun. Nan kik sala kik awk, nan lum sala lum awk. Nu dok pa simi cu pa um um hna usih law, nu simi cu nu bantuk um hna seh. Nu dok pa dok cu Baibal zong nih a uar hna lo i vawleipi zong nih a duhmi a si lo. Pa sim cu pa bantuk um hna usih. Chinland Council ralkap thazaang dernak ding ah le CC supporter thazaang dernak ding ah buainak a sermi tete kan Lai media cheukhat zong kan um cang tu ah. Zei bantuk bia hin dah CB le siah ZRA le in siah interview kan tuah hna lai kan hal hna lai. Cun interview a tuahtu kan si ah ah mipi buainak a chuahtertu ding biahal anmah lei nih bia kan halmi hna nih an chim zong kanmah tu nih phih khawh i an bia tan khawh kan i zuam ding si. Atu si loin kanmah tu nih CB le CC buainak eh, CC ralkap thazaang dernak ding le buai buaiter ding kong he interview kan tuah hna. I ralring hna usih. Ram a dawtu taktak kan si ahcun kan tuahmi thil hi mipi sinah mipi a thongthong nih an zohmi le a tingting nih an zohmi si caah kan fimkhur hau timi kha a van chimchih ka duhmi a si. Cun CB le AA nih hin Chinram chuan teinak hmun ha sela zeitluk in dah Chinram ca ṭih a nun timi hi chim ka van duh. Atu lio ah AA le si zei bantuk bia dah chuak ti ahcun a thar in Rakhan AA nih cun Chinram cu a kan myohlan pe a kan dopi sawsawh ko cu. Anih cu teinak a hmuh ahcun a kir ko lai cu ta. Chin mipi nih pei Chinram cu kan uk ko lai cu timi bia a chuak. Rakhan AA le CB pawl hlennak mipi sinah hlennak bia a chuak cang. Mah bia a chuakmi kha hruaitu tampi CNA kan si ah, CDF kan si ah, CNF kan si ah cheukhat hruaitu tampi nih biatak ah kan lak cang i kan zumh. Mipi cheukhat zong nih biatak in kan zumh. Atu ah khin mipi nih kan fian dingmi cu Rakhan AA le CB nih hin Chinram ah teinak hmu hna sehlaw a thawkka hrawng cu CB hruainak min in a kal lai zeipaoh. Caan a van rau te deuh lai i Rakhan AA nih Chinram hi a fir thluahmah lai. A fir thluahmah lai. CC hi AA le CB nih tei sual hna sehlaw Rakhan AA lam a khamtu ding Chin ralkap an um ti lai lo. ZRA nih a kham la lo. CB nih a kham kho la lo. Chinland Council nih a tlau sual ahcun Chinland Council ralkap CNA CDF an um lo sual le a tlau sual ahcun Rakhan AA nih nga tahchunhnak ah ngakchia cu a ngakchia lio ahcun mama kan pek. Mama kan pek i mama ei lio ahcun a fa hnuk in rawl rawl hak a van ei i a van ṭhang thluahmah. Ka van chim duhmi cu ve bantuk Rakhan AA nih hin CB hin sampio eiter hmasa hna lai. An a timi ca khat ko cu tu ah CB zong nih CC a sung CC a sungnak ding si ko ahcun Rakhan AA he Chinram ukṭi zong a puai lo nan ti kha ka theih. E chim ka van duhmi cu a hram a thawk cu ngakchia bawkio bantuk khi sampio khi AA nih CB khi a pek a pek hna lai i CB nih Chin mipi khi sampio a kan eiter a kan eiter lai. A donghnak ah cu raw ei raw hak mi ei a cu caan a phan lai. Rakhan AA nih Chinram hmunhma a lak dih lai i a ralkap a chia lai. Mipi nih kan fian a hau. Matupi, Palewa, Kanpalet le zei thil ah cang nan theih. Atu ah Matupi Baptist Church timi hna Arakan Baptist Church tiin min an thlenter cang hna kha nan theih. Atu hmanh hin tluk in rian an ṭuan cang ahcun CB, CC khi va sung sual sehlaw CB le AA nih kan uk hna sehlaw Chin mipi hi Rakhan sal ah kan tang lai. Nan fian a hau. Rakhan sal si nan duh lo, Me Aung Hlan sal si nan duh lo caah Me Aung Hlan nan doh, kan doh. Nan ngeimi chawva dihlak nan chuah. Kan ralkap hna nih an nunnak thap in an nunnak an ap mipi, mipi, mipi caah, Chin mipi caah. Atu lio Rakhan AA Chinram a tuahsernak le Chinram a kar a ukmi hmunhma a kal a cawlcang ning hi mipi nih kemanak nih an thei deuh. Fi a nun ning le ṭih a nun ning hi. Cu lawng si lo. Rakhan cu atu Rakhan pawl ralkap pawl cu zumtu an si lo. Zumtu an si lo tikah kan ram ah hin teinak CB va hmu hna selaw Christian timi hi phungki a biami ah nan cang lai. Mipi nan fian a hau. Kan biaknak an thlen lai pakhat. Kan hawl an thlen lai pahnih. Chin mipi an tangah Rakhan ralkap uknak tangah nan um ti lai. Nan fian a hau ma hi ṭha tein khua nan ruah hau. An tuahser cuahmah mi dawh ka chim he tu he. CB nih AA cu ral a kan dopitu an si. Teinak kan hmu ahcun Chinram ah federal democracy kan hmuh ahcun a puai lo an ti. Kha Salai Thamin nih zeitindah a ti? CB min hi a herh ah cu kan hlawn lai ti cang kha. CB min va hlawn hna selaw Chin ralkap ti phu nih an kalpi. Cheukhat nih cun an thlen cang. An kalpi lai i Chin ralkap ti CB min in Chin ralkap ah chuan a tim. Chin ralkap in Rakhan ralkap ah min a thleng lai. Mah kha upa kan hruaitu hna zong ṭha tein a kan theihpiak hau i mipi zong nih kan fial in kan kan theih a herh bak. Group nganmi zong ra share dih. Rakhan AA nih CB hmang ah tu ah kan ram a fir thluahmah cang. Me Aung Hlaing va tei sual hna selaw, Chinland Council pi hin tla sual selaw, CNA, CDF, Chinram a daw taktak tu hna hi Rakhan A le CB nih doh lo an um la lo cu. Atu hman ron do cu. Nizan tini ah CC ralkap pakhat CB pawl bawmtar mi an lam. Chim duhmi cu mipi lam ah cun mipi lei zong bom a lam ah ke a tan kha. Hmanthlak ka ngei dih ko ka post rih lo. Ka van phan ka si ka ba tuk e keimah zong. Zei thil dah cang, zei lam dah phih. Chinram ah kan Khrihfa biaknak bom a thlatu meng hla lawng si lo hi. Rakhan AA le Honda si CB pawl si. Zuamang Baptist bial vialte kio lak in bo lak in bom a thlatu kha zei zeidah a hong dan si meng hlan si maw a si lo Honda si ne CB le AA an si kha. Kan biaknak kan Khrihfa biaknak biakinn hmanh bom a thla ngammi CB le Rakhan an si. Kan Chinnu a kan tlaihhrem piak ngamtu Rakhan AA a ram ah tlaihhrem loin kan Chinram bak ah rat in Chinnu a kan tlaihhrem piak ngamtu Rakhan AA. Mipi ṭha tein kan fian a hau. Cucaah atu lio ah CC nih lawlaw seh Thantlang a van lak lo i lawlaw seh Hakha an kah lo an kah rih lo i Falam a van lak Falam CB le AA nih an lak ruangah CB le a lungthin aa mermi tete mipi nan um. Ṭha tein khua ruat u. Na kal takmi nang cu ram thumnak um in nan si ah private ah kan ti hna lo, hna lo. Australia, Canada, US, Denmark, o Lai, Malaysia, Singapore, Delhi ummi na si ah kan umnak a him cang ko. Meng hlan ka tei ahcun AA le CB na kan uk zong a puai lo timi ruahnak a ngeimi nan kal takmi nan chungkhar Rakhan sal ah chia ding le Umter ding cu nan duh ko lai maw? That te khon nan ruah hau. Atu lio hin Chinland Council ralkap kan ṭhawnter a hau lio caan te si i atu lio caan hin Chinland Council hi biatak tein kan support lio kan support kan support a herh lio caan si. A ruang cu me ong hla lo si loin Chinram ah damiah pawl lut i Chinland Council hrawh na tim thluahmah cang tu ah. Chinram khi teinak Chinram ah khi CB nih khi tahchun ah teinak va hmu sehlaw CB hruaitu hna khi va zoh u. Anmah le mah hmanh bia chim zei bia dah ka chim lai tiah a thei lomi le a fiang lomi an tam tuk khi. Aho nih khi dah kan hruai lai? CB lawng nih Chinram an hruai kho lai maw? CB nih Chinmi a kan uk kho lai maw? No, a nga lo. CB nih Chinram amah lawng uk kho lo ahcun aho nih dah bawm har? Rakhan AA. Rakhan AA lawng si loin thlanglei Mizo lei Mizoram lei cheukhat he an i pehtlaih lai. Chin ram ah federal democracy timi a chuak la lo. Mizoram khi a nuam kan ti ko. Nai anmah tein nuhrin covo an ngei lo khi. Nu human anmah tein right an ngei lo khi. Kala nih an uk hna khi. Kala ralkap nih dawh hmunhma an lak dih khi India ram a lutmi nih an thei ko lai. Zeidah chim ka van duh? Chinram ah CB le AA nih teinak an hmuh ahcun Kala nih Mizoram a uk bantuk in Chinram hi Rakha nih a uk ve lai i kan khua hi a kul lai. Cucaah CB nih online chung i an hruaitu hna le an u le pawl tu lio ah kan mifim pawl nih interview nan tuah hna i an chimmi nan hei ṭial ṭhanmi pawl khi kan mipi ca le Chinram ca zeitluk dah ṭih a nun i thiphan thinphan a si timi kha ṭha tein kan ruah a hau. Kei cu thil dik ah cun mi hmai zong bia ka chim lo. Ka Chinram ka dawt, ka mipi hna ka dawt hna. Atu ah hmun tampi ah ka kal. Ralzam inn le lo chungah ka lut. An itnak ka zoh. An inn le lo ka zoh. Interview ka tuah hna. An harsatnak an chim. An tuar bak awk. Ramdang lei cheukhat nih kan bawm hna nan ti ko, a dik. An dai ni mam lo. Interview ka tuahmi ka pi tarte pakhat a um. A sin ah ka chim ah ngaihchia ngai si. Video ka van thla te lai. Zeidah ka chim duh? Atu khi kan mipi ram ngei lo ah ram ngei lo miphun bantuk in an um cang hi. Me zei ruang dah an uk? Me Aung Hlaing uknak ṭhat lo caah a si. Me Aung Hlaing uknak ṭhat lo caah Me Aung Hlaing kan doh. Cu ve bantuk in Me Aung Hlaing hmanh kan doh ahcun Rakhan AA le bang nih hin cun kan ram kan uk seh zei khi dah kan lu lai. Rakhan AA tu hi Me Aung Hlaing an lungthin ah dannak um lo ah an mi tha dan pawl khi zoh hmanh u an duh lomi thil ahcun ṭih a nung bakmi an si khi. Kan upa zong nih biatak tein mah kong rak kan au piak cang law rak kan chim piak ko. Ka upa interview nan tuah hna zongah kan upa le nih mah bantuk biadik hi ṭha tein rak kan chim piak cang. Rakhan AA le CB nih teinak an hmuh i Chinram an uk dingmi cu tluk dah ṭih a nun timi kha rak kan fian piak u timi kha tuzaan le sawmchi kan duh hna. Upa kan si ah ngakchia kan si ah amah cu tiin online chungah interview kan halmi kan tuahmi kan si. Zei khi dah kan chim la ti kan hmuh ning le kan ruahnak chim ṭha sawh caan si lo. Hakha kap e bai kap lo kong lulak buai caan a si lo online chungah kan upa le pawl zong. Kan mipi he thazaang pek kan thiam a hau. Cu lawng si loin hriamtlai phu dang pawl Chinram ah hriam ka tlai a timi pawl Rakhan AA le CB pawl nih teinak hmun sual hna sehlaw Chinland Council pi in tla sual sehlaw Chin mipi hi me Aung Hlan uknak tangnak in AA Rakhan CB hruainak hin ṭih a nung deuh lai timi kan fianter hna a hau. Chinland Council in zeitluk dah kan ṭhawnter a herh i CNA CDF in zeitluk dah kan ṭhawnter a herh i chaw le van siseh a dangdang in kan dir kam hna a herh timi hi chim caan bak a si. Cucaah ka bia fak ding seh le fak te ah fak ve ko seh la ti. Ka ram le ka miphun ka dawt i ka tlaihchanh i sal tangah mi Aung Hlan sal tangah um kan duh lo bantukin Rakhan AA nih CB hmang i uk ding cu kan si kho lo. Kan si kho lo caah CB le AA nih a kan uk lonak dingah Chinland Council hi zeitluk in dah kan ṭhawnter a herh i hriamnam kan pek a hau. Ralkap thazaang kan ṭhawnter a herh timi kha tuzaan ah va chimchih ka duhmi a si i mah ka chim ruangah CB le zong nan lungtlin lo si le a puai ka ti lo. A ruang a dikmi si nan i timmi zong si fawn. Chinland Council pin rawk seh law Kanmah nih hruai si lo uk si nan ti. Ka hngal tuk. Yomang tu zong khi a taktak ah cun rak khan dos ko cu. A nu si pa dak. Mindat i an hruaitu pa khi Chin Brotherhood i an hruaitu pa Mindat CDF hruaitu pa khi mu. Atu CB hi rak khang le Chinmi tu an i caw cu. CB hruaitu tampi hi Rakhan ci ai telmi an tampi cu. Kala ci ai telmi an tampi cu. Na fiannak dingah Chin ralkap dik taktak an si kho lo cu. Tawat Tawat khi Rakhan a simi an um i Tawat khi Chin a simi an um. Chin sit a si lomi le Chinmi a si taktak lomi hruaitu nih kan ram hi Chin mipi hi a kan dawt dawm lai i ṭha te kan uk lai tiah nan ruah maw? Nemam. Sal ah kan chia lai. Cucaah ṭha tein khua kan ruah hau i CB nih le AA nih teinak an hmu i Chinram an uk ahcun mipi kan him lo timi kha tuzan ah van chim ka duhmi a si. Cun ka van per duh rihmi cu ZRA. ZRA nih Tongzang peng, Tidim peng pawl a lak lo ding khi a biapi tuk. ZRA nih tu ah khin teinak rak CCC ka tei sehlaw hodah ra lai? Rakha CB nih Rakhan atu lio a thlah bantukin Myo Aung Hlaing a ra colh lai. Myo Aung Hlaing thazaang le ZRA thazaang ai caw lai. An bia zeidah a si? Tidim peng nan lak bak ahcun Myo Aung Hlaing ralkap nih kanmah nih nei ah kan lak colh lai i kan venpi hna lai timi ZRA sinah biakamnak an ngei i ZRA nih hriamnam ZRA hriamnam an pekmi si. Atu ZRA nih biatak tein kahdohnak kalpi an i tim. Hi zong nan tim ve ko cang. Chim duhmi cu ZRA si hna seh, Rakhan AA si hna seh, CB si hna seh, Chinmi diktak a si lomi ZRA khi tuak hmanh u. An duh caan ah kan nih cu Manipur, India minung kan si an ti. Mizo kan si, Zofa kan si an ti. An duh caan ah Chin kan si an ti. An lungthin hmanh Chin kan si timi lungthin taktak a ngei lomi Chinram ah si loin India ram ah hriam a tlaimi nih daw Chinram ah Chinram sersiam na tim cu. CB hruaitu cheukhat an si ah, ZRA hruaitu cheukhat an si ah, India le Chin thinlung cawh in dawh tukhi Chinram hriam an tlaih cu. Cucaah chim ka van duhmi cu ZRA si hna seh. Chinram chungah CC a tei sual ahcun mi orhan a ra thla ṭhan lai i kahdohnak hi sau tuk a um lai. CB pawl nih ZRA le CC lakah mah unau le mah unau ka cu nan hei ti rih. Nanmah le CC nan kan kahdohnak um ah kha teh nan ka nan cip maw? Nan cip. Cun Chin pa Pa Thau debate kan tuah te la ka ti le maw ka let lo. CC ralkap kanmah Chin le Chim i kah cu bai ngia tiin atu lio hrawng ah van aupi. Atu tiangah Chin mipi nizan tini zongah hmanthlak zong ka ngei dih. CC bawm, CB bawm nih a ke bul lak i puan haw hna kha. Kan mipi kalnak ah pei bawm nan tar ko cu tu ah me ong hla zong um ti ṭung lo ka lei khin. Zeicahdah bawm nan tar? CC supporter le CC ralkap an luh ahcun i lam te hna selaw thihnak si ti pe nan duh ko cu. Paletwa Mindat Kanpetlet lei ah Myo Hlan ralkap an um ti lo. Vok le ar ca zong ah bawm nan tar. CB nih Chinram a uk ahcun daihnak um lai nan ti. Teinak nan hmu hlah man hin tluk in ṭih nan nun i kan mipi bawm nan tar khan ah ZRA zong si thotho. ZRA le bang cu tuak ko hmanh u. Mipi caah ral kan doh. Falam peng Falam peng caah hriam ka tlai an ti cia. Falam peng inn vialte khangtu hong dah si ZRA. Mah bantuk thil an tuah ko buin dawh. Media cheukhat zong nih ZRA kan ṭan rih hna cu CC a min chiat khawhnak ding ah i zuam hlah u. The Chinland Information ka dam chung cu nang ka tai la lo. Biadik ka phuan peng la mipi sinah. Ka hlik dih hna lai. ZRA an si ah, CB an si ah. CNDF hna cu taktak cu Falam ca lawng ral do cu. ZRA zong cu Tidim peng ca lawng ral an do, Honda an do, ral si loin Myeong Hlan do loin CC pen do ku cu. Le chim ka van duhmi cu CB le AA sinah seh ZRA nih Chinram ah teinak an hmuh ahcun ṭih a nung tuk timi kha chim ka van duhmi si. ZRA India le Chin thinlung an cawk. CB hruaitu cheukhat le supporter cheukhat Rakhan thinlung an cawk rih. Mah miphun diktak hmah si lomi le Chin hriamtlai Chin Chin sinak ṭhaṭhi a ngei lomi hruaitu hna nih Chinram chungah Rakhan e he teinak kan hmuh ahcun Chin mipi daihnak kan chuah kan chuahpi lai timi cu Min Aung Hlaing nih atu lio ah daihnak kan hmuh khawhnak dingah biatak tein rian kan ṭuan a hau timi Federal Democracy pungsan in kan kalpi khawhnak dingah mipi he biatak tein rian kan ṭuanṭi hau timi Aung Hlaing nih a duhduh i mipi hlen i media bia chim bantuk in hruaitu cheukhat zong mipi hlen duh ah mi Aung Hlaing bantuk nan si. Kan pu le nan si ah, kan pa le nan si ah, biadik phuan caan a cu. Mi hmai zo ti hlah u ca. Kan mipi sal ah tan ṭhan ding cu kan duh lo teh. Chim ka van duhmi cu Chinland Council hi biatak tein kan ṭhawnter a hau. CNA si hna seh, CDF si hna seh, biatak tein hriamnam kan cawkpiak hna a hau. Minung thazaang zong, hriamnam thazaang zong kan ṭhawnter a hau. Nai ah zong ah CDF Thantlang ṭingṭan an di lai te kha keimah zong ka va kal i Ka hmuh hna. Ṭingṭan a dihmi tete an tam. Chim duhmi cu CNA zong ṭingṭan dihmi te an tam. Hriamnam tampi an herh. CB le AA hruainak tangah um nan duh ahcun Chinland Council ṭhawnter hlah u mipi. Sal ah um nan duh i ram ngei lo miphun Chin miphun ah chuah nan i timh nan duh ahcun Chinland Council ṭhawnter hlah u. Asinain Chinland Council Chin ram ah federal democracy hmu u silaw atu lio ah kan ralzaam ei awk tirawl a ngei lomi hi federal democracy kan hmu tiah khuaitazu bantuk a thlummi eidin tirawl hmu ve hna seh ti nan duh ahcun dawtnak taktak nan ngei i Chinram hi Chinram le Chin mipi nan dawt ahcun CB le AA nih Chinram ah uknak an hmu lonak ding ah le Chin mipi an kan hruai lonak ding caah biatak tein nan ṭuan a hau timi kha chim ka va duh i Chinland Council ralkap hi nan ṭhawnter a hau i nan dirkamh hau timi kha tuzan ah chim ka van duhmi a si. E tuzan cu mah vial kha siseh law ka cei tuk keimah zong. Thantlang peng lei zong a tam tuk ka kal i lam nih le chia em kan cycle nih le sang tuk fawn. Keimah nih le kawlian bantuk ka pumrua ṭha ve ṭung lo i cycle tete hna kan i tengh pah kan tak a fak. Cun zan zong kan hngilh lonak tete tampi um i hngilh caan zong a tlawm caah khan ka ba i thazaang lei tu ah sau deuh kan rual ṭhan te hna lai. Ka dam ahcun thaizing lei in cun online chung ka thai dih cang lai. Thawngpang ka thai dih cang lai. Mipi a hlengtu bia vialte ka khawmh ka khawmh lai, fianternak ka tuah thluahmah cang lai. Ralṭha tein ka kalpi lai, ka dirpi lai timi kha tu le ah chim ka van duh i cu lawng si lo i live thla in siseh, YouTube in siseh, Thil sining hi fiang tein mipi sinah chim hna usih law ralṭha tein phuang hna usih. Kan theih lo huaha mi mah ruahnak le hmu mah hmuhning ṭuṭak hruaitu kan si ah chim kha i ralring cang hna usih. Kan mipi an lungthin a vaivuan dih cang tuah. Dawtnak lungthin he YouTuber si hna usih law thawngzam media si hna usih timi chim ka van duh. Siseh tuzan cu mah bia kha siseh law a biapi ngai in ka theih caah sir tampi rak tuahpiak hna u law a ngai rih lomi hna caah. Mipi nang ka dirkamtu tiang kaa lawm. Ralṭha tein bia ka chim lai ka phuan peng lai. Kan ralkap hna nunnak a liam cangmi, kan hawile mit a caw cangmi, ka va kal hna, ka va tlawn hna tikah ka min ah ka va leng hna, zei na law ka van ti hna, an mit an ka hmu ti lo, an ka thei ti lo. An mit nih an ka hmu kho ti lo. Mah cu ka si ka van i ti bak i aw an ti. Keimah tu an hmai ah ka mitthli ka tla i ka thlak i anmah tu nih an kan hnemh. Cucaah nunnak a liam cangmi kan ralkap hna philh hlah usih. Kutke bul cangmi kan ralkap hna philh hlah usih. Mit a caw cangmi kan ralkap hna philh hna usih. Nangmah le keimah nih federal democracy kan hmuh khawhnak ding ah dawh an nunnak an pek i an tuar timi kha tuzaan ah van chim chih ka duh i kan ralkap hna an tuarmi tete ka hmuh hna ahcun sau ka chim la lo. Ka mitthli tla peng ka cal lo. Ruan cu a hlan lio hawikom ai timi Midaw pumrua ṭha ka hawile tampi mit lo an um cang, ke lo an um cang. CC ralkap zong kan lung i rual seh. CNA CDF lungthin ngei hlah u. Chin ralkap kan si timi lungthin tu in Federal Democracy ca ral tukmi hriamtlai kan si timi hngal hna usih law. Timi kha chimchih ka van duh chih i Share tampi ra tuah piak hna ula dang zong nih thawngpang ti kha rak theih ve hna seh timi kha chim ka van duh si. Ka lawm. God bless you all. Thian thluachuah pi cio hna seh law. Thazang to kan tong ṭhan te hna lai maw?